Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu fakataha he monū ʻo e taimi ke mau fanongo ai ki he leʻo ʻo e ʻAfiona ʻoku fakaongo mai ʻi he Tohi Tapu. Mau kole ke tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, fakamolū homau ngaahi loto maka. Lilingi mai homau Laumālie Māʻoniʻoni ke hiko e ngaohaʻa kotoa pē ʻo e kovi mei homau loto. Ka lava ke mau tali ʻa e fakahinohino ʻa e Tohi Tapu, ke akonekina ai kimautolu ki he meʻa ʻoku totonu ke mau tui ki ai, mo e meʻa ʻoku totonu ke mau fai. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga pē he ngaahi tau fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fai pē mei fale. Ka ta ʻamu mo Maʻafu Palu ke fakaʻosi ʻetau polokalama ako Tohi Tapu ko eni pea mo e lotu Tohi Tapu. Pea talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, tau faʻa felongoaki heʻetau polokalama. Pea mo kimoutolu ko eni hotau siasi he vahaʻa ope. Fakafiefia ʻaupito e felongoaki mo e niʻihi ʻo kimoutolu, konifelenisi, mou fakahoko mai ʻoku ʻi ai e tokoni ʻetau polokalama kiate kimoutolu. Pea ʻoku ou kole ke mou hanga pē muʻa ʻo hūfia mai au, ke ʻomai pē ʻe he ʻOtua ha poto pea mo ha maama, fai ʻaki hono talanoaʻi ʻo ʻene folofola mo e loto toʻa. Koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko ia ʻe tūhulu ki heʻetau laka mo e maama ki hotau hala. Ne fakahinohino kitautolu ke tau laka atu ʻi he hala kuo tofa ko Sīsū Kalaisi, fakatau ai ki he moʻui taʻengata. Tau fanongo mai foki eni ʻia Mātiu, pea tau aʻu mai eni ki he konga ko eni ʻo e vahe 5 veesi 17 ki he 20. ʻOku ou fakaʻamu pē ke tau luelue māmālie pē Kosipeli ʻa Mātiu, koeʻuhi ke tau maʻu ʻa hono kakano ʻo e talanoa ʻa e ngaahi Kosipeli he ʻū loloto. Ko hono pango pē foki ia ʻo e ngaahi lēsoni ko eni ʻo e Sāpate, ʻoku nau hikihiki holo pē nautolu. Mahino pē ia ko ʻenau feinga ke muimui ki he tohi māhina faka-Kalisitiane. Ka mou manatuʻi foki, naʻe ʻikai ke pehē e Tohi Tapu ia. Pea ko e ʻuhinga ʻoku tau muimui pē tautolu ki he hokohoko ʻa e Tohi Tapu, tau tui ko e folofola, ko e potu folofola kotoa pē ʻoku ʻaonga ke akonekina kitautolu, ke fakatonutonu kitautolu, ke fakaʻilo hala kiate kitautolu, ke valokiʻi kitautolu. Koeʻuhi ke tau tuʻu kakato ʻa e tangata mo e fefine fakaʻotua, kuo ʻosi fakanaunau ʻo sauni ki he ngāue lelei kotoa pē ʻoku teuteu kitautolu ki ai. Sai, ko e kiʻi konga ko eni tau talanoa eni ki he malanga he moʻunga. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē mahuʻinga ʻa e hanga ʻe Mātiu ʻo fakatatau ʻa Sīsū kia Mōsese. Koeʻuhi he ko Mōsese, naʻe ʻalu hake ki he moʻunga ʻo maʻu mai mei ai ʻa e lao ko eni, lao fekau. Ka ko Sīsū eni ʻoku ʻalu hake ki he moʻunga, pea ko ia ia ʻoku ʻai kakano ai ʻa e lao ʻa e ʻOtua. ʻIa, ko e fakatapauʻi mai ʻe Sīsū kiate kitautolu ʻene ʻalu hake ki he moʻunga, ʻa e mafai ʻo e Tohi Tapu, ʻa ia ko e lao mo e kau palōfita. ʻA ia ko e Tohi Tapu foki ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū, ko e Tohi Tapu Fuakava Motuʻa ia. ʻOku ne toki fakatahataha kimui e Tohi Fuakava Foʻou ia ʻoku tau maʻu he ʻaho ni. Ka ʻoku tatau pē ʻa e mafai ʻo e Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou. Ko ʻetau talanoa eni ki he Tohi Tapu Fuakava Motuʻa, hono mafai ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia, naʻe ʻalu ʻa Mōsese ʻo maʻu mai e maka naʻe tohi ai e folofola. Ka kuo hāʻele mai ʻa Sīsū ia ʻo ne ngāueʻaki ʻe ia, manatuʻi ʻena fepaki ko ē mo Sētane ko ē ʻi he toafa. Ne ngāueʻaki ʻe ia ʻa e meʻa kuo tohi, kuo tohi, kuo tohi, kuo tohi. Pea mahino naʻe ikunaʻi ʻa Sētane ai. Hanga leva ʻe Sīsū ʻo fakahinohino ʻene kau ākonga, kitautolu ʻoku muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau tukupā ke fakaʻikaiʻi kitautolu, pea fua hotau kolosi ʻo muimui kia Sīsū. Ko e Tohi Tapu, e folofola moʻoni ʻa e ʻOtua, ʻoku kātoi ai ʻa e moʻoni ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kuo tohi. Pea ko e fakaʻamu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he malanga he moʻunga, ke tau tuʻu ai. Ke tau tuʻu maʻu ʻi he lao mo e kau palōfita, ʻo fai mei ai hotau fakahinohino, mo hotau akonekina, mo hotau fakatonutonu, mo hotau valokia he taimi kotoa pē. Pea ko e leva e ngaahi moʻoni ʻe fā ʻoku ne ʻomai heni ʻo fekauʻaki pea mo e moʻoni ʻo e Tohi Tapu. Ko e ʻuluaki, ko e veesi 17 pē. ʻOku moʻoni e Tohi Tapu he ko Sīsū ʻoku ne fakamoʻoniʻi ʻa e Tohi Tapu. Fanongo tokolahi pē ʻa e veesi 17 Mātiu vahe 5. ʻOua naʻa mou mahalo kuo u haʻu ke fakataʻeʻaongaʻi ʻa e lao pe ko e kau palōfita. Naʻe ʻikai te u haʻu ke fakataʻeʻaongaʻi, ka ke fakamoʻoniʻi. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, mahino, fakamahino ʻe Sīsū eni. He koeʻuhi ko e ngaahi konga he fononga ko ē talanoa ko ē ʻo e Kosipeli, hangē ia ʻoku tukuakiʻi ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke ne tauhi ʻe ia ʻa e lao mo e kau palōfita. Hangē ko e ʻeke ko ē ki ai pe ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻaukai ai, ʻaukai kau Fālesi ia mo e kau ako ʻa Sione, ʻoku ʻikai ke ʻaukai ia, mo ʻenau fononga ko ē he loto malaʻe ko ē, loto ngoue uite, pea paki ʻene kau ako e uite, pea nau tukuakiʻi hangē ʻoku maumauʻi ʻene kau ako e Sāpate, ʻE lahi e ngaahi meʻa pē naʻe tuʻuaki ki ai ʻa Sīsū, hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino ʻaupito heni, ʻi he kamataʻanga pē. Naʻe ʻikai ke haʻu ke fakataʻeʻaongaʻi ʻa e folofola, ʻa e lao mo e kau palōfita, ka naʻe haʻu ke fakamoʻoniʻi. Sai, ʻoku anga fēfē hono fakamoʻoniʻi ʻe Sīsū ʻa e Tohi Tapu? Fehuʻi ʻoku faʻa fai kiate au, faʻa tālanga mo e kau tangata mei ʻAhofitu, ko ʻenau fakaʻamu ke tauhi e Sāpate. Nau ʻeke kiate au, pe ʻoku anga fēfē hono tauhi ʻe Sīsū, ʻa e fakamoʻoniʻi ʻe Sīsū ʻa e Tohi Tapu. ʻOku lahi e ngaahi meʻa. ʻA ia ko hono ʻuluaki, pehē ni, ʻoku ne hanga ʻo fakamoʻoniʻi ʻaki ʻene talamai kiate kitautolu ʻa e kātoi, ʻa e ʻulungaanga ko ē ʻoku ne kātoi ʻa e Tohi Tapu. ʻA ia, hangē ko e fekau ko ē, ko e ʻofa ʻoku fakakakato ai ʻa e lao. Talanoa ki ai ʻa Paula ʻi Loma vahe 13, veesi 8 ki he 10, ʻoua naʻa ʻi ai haʻatau moʻua ki ha taha, ka ke tau ʻofa pē kiate kinautolu. He ko ia ʻoku ʻofa ki ha tokotaha, ʻoku fakamoʻoni ia ki he lao. Ko ia foki, ʻoua naʻa ke tono fefine, ʻoua naʻa ke fakapō, ʻoua naʻa ke kaihaʻa, ʻoua naʻa ke fakamoʻoni loi, ʻoua naʻa ke manumanu. Pea ka ʻi ai mo ha fekau kehe, ʻoku lau fakataha ʻi he fekau ni, ʻa eni, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. ʻOku ʻikai fai ʻe he ʻofa ha kovi ki hono kaungāʻapi. Ko ia, ko e ʻofa, fakamoʻoni ai ʻo e lao. ʻA ia ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo talamai kiate kitautolu, kātoi ʻa e lao kotoa pē ʻa e ʻOtua ʻi he ʻofa. Kāinga, ko e sio pē ko e ʻuhinga pē ʻa e ngaahi kovi ko ē ʻoku hoko ʻi hotau fonua, taʻeʻofa pē kakai ia. Fakakaukau ki he kakai ko ē ʻoku nau fai faitoʻo konatapu. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku nau fai faitoʻo konatapu? Koeʻuhi ʻoku nau taʻeʻofa ki he moʻui ʻa e siʻi kakai ko ē. Nau ʻofa ange nautolu kiate kinautolu, ke nau fiemaʻu ke ʻi ai haʻanau paʻanga, nau fiemaʻu e faʻahinga meʻa ʻoku ui ko e tauʻatāina fakapaʻanga. Tokua ko e foʻi loi ko ē, ʻoku ʻikai ha meʻa pehē ia. Tauʻatāina fakapaʻanga, ke sio ki he kakai tuʻumālie, teʻeki ke nau aʻusia ha meʻa pehē. He ko e ʻuhinga neongo ʻe pehē ʻoku lahi ʻenau paʻanga, ka ʻoku nau kei kumi pē paʻanga mo teʻeki ke nau maʻu e paʻanga. ʻIkai ke? ʻE faʻahinga ʻa e meʻa pē, ʻa ia ko e taʻeʻofa pē ʻoku ʻuhinga ai ʻa e mahino ʻa e hulutuʻa e faitoʻo konatapu ʻo hotau fonua. Hangē ko e tāmate, ʻoku lahi e tāmate ʻo hotau fonua. Pea ko e ongoʻi pē ʻoku ʻalu pē, tonu pē ke tau hohaʻa. ʻOku ʻikai ke toe lava ʻe he Potungāue Polisi ia ke nau fakatotolo e tāmate ʻo hotau fonua ke ʻilo. Koeʻuhi ke tau malu ʻetau moʻui, ʻa ia meʻa pē tau pē malu ʻetau moʻui, tau fanongo he tāmate ni, tāmate ʻi Vavaʻu, ko e tāmate naʻe ʻEua naʻe toki hoko. Ko e pē ke mahino mai pē naʻe fakatotolo fēfē, naʻe tangata naʻe maʻu hono sino ʻi he kā, ʻi he uafu ko ē naʻe 42. ʻOku tonu pē ke tau hohaʻa, ʻuhinga ʻoku ʻikai ke lava ʻe he kau polisi ke nau, ka ko e ʻuhinga e ngaahi meʻa pehē, he ʻoku mole ʻofa mei hotau kakai. Ko e ʻuhinga meʻa ʻoku mole ai ʻofa, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻapasia ʻOtua, ha tui ʻOtua. ʻOku lau pē ko e fonua tui ʻOtua kitautolu ka ʻoku ʻikai. Hā ʻi heʻetau ngaahi tōʻonga, mo ʻene lau ʻa Paula ko e kakai tusi, tau fakaʻikaiʻi e ʻOtua ʻaki ʻetau ngaahi tōʻonga kovi, ʻetau mānumanu. Pea ko e sio, ko ʻetau sio ki Fisi, fakalakalaka Fisi. ʻOku lava Fisi ʻo fokotuʻu ʻenau kautaha vakapuna ko eni Fijian Airways, ʻoku lava moʻui. Ko tautolu, talu e lahi fonua lotu mei ʻanefē, teʻeki pē ke lava hotau puleʻanga mo e fuʻu kau poto ko eni tautolu kau PhD mei he ngaahi university, ke nau hanga ʻo fakalele hotau fonua, ke ngali ko e fonua lotu kitautolu, ko e fonua ʻapasia ʻOtua. Mole ʻa e ʻapasia ʻOtua ia meiate kitautolu. Ko hono ʻuhinga pē, ko e ʻuhinga ko e ʻapasia ʻOtua, tau fakahā ia ki tuʻa heʻetau ʻofa. Ko e ʻapasia ʻOtua ko e foʻi lea fakamotuʻa pē ki he tui ki he ʻOtua. Tau ʻapasia ki he ʻOtua, tau ʻilo ʻoku ʻi he ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē, ʻoku ʻi he potu kotoa pē, ʻoku tautolu ʻoku ʻikai. Faingamālie pē ke tau fai ʻetau kovi ke maʻu ha meʻa kiate kitautolu, tau fai ʻetau kovi kiate kitautolu, ʻapasia ʻOtua. Kae kehe ko e anga hono fakakakato ʻo e lao, ʻoku ne hanga ʻe Sīsū ʻo talamai kiate kitautolu, ko e meʻa ʻe fakakakato e lao ko e ʻofa. Kalētia vahe 5 veesi 14, meʻa tatau pē, ʻoku fakamoʻoni ʻa e lao kotoa pē ʻi he lea ko eni, ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. Manatuʻi, ʻoku pehē ʻe he kakai tokolahi ke ʻofa kiate koe ʻo hangē ko e ʻofa ki he kaungāʻapi. ʻE fakakaukau e kakai tokolahi ko e ʻuhinga fekau ke te ʻuluaki ʻofa kita kia kita. ʻIkai. ʻOfa ki he kaungāʻapi ʻo hangē ko e ʻofa kiate koe. Ko e hā e meʻa ʻoku ke fiemaʻu ke fai kiate koe, fai ia ki ho kaungāʻapi. ʻOku ke fiemaʻu ke ʻofaʻi koe, ʻoku ke fiemaʻu ke ʻoua ʻe tāmateʻi koe pe kaihaʻasi haʻo meʻa, fai e meʻa ko ē ki ho kaungāʻapi. Ko e sio ko ē ki he, hangē ko e talanoa ʻanenai, ʻoku hulutuʻa ʻi hotau fonua e taʻeʻofa, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tui ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻapasia ʻOtua. Mole meiate kitautolu. Ko e toe kapau ʻe fakatotoloʻi atu, kamata pē mei mautolu kau faifekau. Kamata kotoa pē kovi ʻoku hā hotau fonua mei loto fale ʻo e siasi. Totonu ke ʻuluaki fakatonutonu maʻu pē kimautolu. ʻIkai ngata pē ai, ʻikai ngata pē ai, hanga ʻe Sīsū ʻo fakakakato ʻene faiako, ʻene akoʻi kitautolu ki he ʻulungaanga ʻoku fakakakato e lao. Ka ko e ngaahi meʻa ko ē, ko hono fakakakato e ngaahi fakataipe. ʻA ia ʻoku hoko e ngaahi talanoa e Fuakava Motuʻa, ko e fakataipe e ngaahi meʻa ʻoku hoko kiate kitautolu he Fuakava Foʻou. Hangē ko e tui ʻa ʻĒpalahame. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Sēmisi vahe 2 veesi 22 mo e 23. Ne pehē ʻe Sēmisi, ko e ngāue ʻo e tui, ʻoku fakahaohaoa ʻa ʻetau tui ʻi he hā heʻetau ngaahi ngāue. Pea ʻoku moʻoni pē foki, manatuʻi ko e tui ko ē ʻoku ʻikai ke hā he, ʻoku ʻikai ke fakahaaʻi ʻaki ha ngāue lelei, ko e tui ʻa e tēvolo. Ko e tokolahi ʻoku nau faʻa pehē nautolu ko e meʻa ʻoku ou malangaʻi. He ʻoku pehē ko e fakamoʻui kitautolu taʻekau heʻetau ngāue. ʻIo, moʻoni ia, ʻoku taʻekau heʻetau ngāue tautolu heʻetau fakamoʻui. Ka ko hotau fakamoʻui, ʻoku ne hanga fakatupu ʻiate kitautolu ʻa e mamahiʻi ʻo e ngāue lelei kotoa pē. Ko e meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokateuteu maʻatautolu, ʻoku ne hanga ʻo huhuʻi, ne hanga fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. ʻA ia ko e talanoa ʻa Sēmisi ʻoku pehē, ko e tui ko ē ʻa ʻĒpalahame naʻe fakahā ʻaki ʻene ngāue, ʻene feilaulauʻi ko ē ʻa ʻAisake. Ko e fakataipe ia ʻo ʻetau tui ʻatautolu he ʻaho ni kuo pau ke fakasino ia he ngaahi ngāue lelei ʻoku tau fai. ʻOku fai mei he tui. He ʻoku tafaʻaki ua foki e meʻa. Ko e siasi ko ē ʻi Sātisi, naʻa nau ngāue lelei pē nautolu kae ʻikai ha tui ia. Talaange ʻe he ʻOtua, ko moutolu ʻoku ʻiloa ko e siasi moʻui. Moʻoni foki, moʻui e ngāue. Ka ʻoku mou mate pē. He ko e ʻikai ha moʻui, ʻoku ʻikai ke tupu e ngāue mei he moʻui e loto. ʻOku tupu e ngāue mei he, mahalo ko e sio ki he fakamālō e faifekau, pe fakamālō e kakai, pe ko e feinga ke tangi ke ongoongoa, ngaahi meʻa pē, ʻoku ʻikai ke tupu ia mei heʻete ʻofa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea te fakaʻamu ke fai meʻa kotoa pē ke lelei, koeʻuhi he ko hoto ʻEiki naʻe mate maʻa kita. Kae kehe, ko e ngaahi meʻa pē, ko e fakataipe, ko e hoko leva ʻa ʻĒpalahame mo e kakai ʻo e Fuakava Motuʻa, ʻa ia ko e anga hono fakakakato ko ē ʻe Sīsū e lao. ʻOmai e ngaahi meʻa ko ē naʻe fai ʻe he kakai ʻo e Fuakava Motuʻa, ko e fakataipe ia ʻo kitautolu he ʻaho ni. ʻIkai ngata ai, ʻoku ʻi ai pē mo e meʻa ia ko hono fakakakato ʻo e ngaahi meʻa ko ē naʻe tala ʻe he Fuakava Motuʻa. Hangē ko e fakakaukau ko ē ʻo e Ngāue vahe 7 veesi 17, talanoa ko ē ki he fakaʻau ko ē ke ofi ko ē talaʻofa ko ē naʻe fai ko ē ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame, ke fakahaofi hono kakai ko ē mei ʻIsipite. Naʻe talaange foki Sēnesi vahe 15, folofola ʻa e ʻOtua kia ʻĒpalahame, ʻe nofo muli ho kakai ʻi ha fonua ʻe taʻu ʻe 400. Pea ʻe fakamamahiʻi kinautolu ka te u hāʻele atu ʻo fakahaofi kinautolu. ʻA ia, ko e talamai leva ʻe he talanoa ko eni, malanga ko ē ʻa Sitiveni, taimi ko ē naʻe ʻalu ke ofi e fakakakato e talaʻofa, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fakahaofi ko ē ʻa Mōsese. ʻA ia ko e talanoa ko ē hono fakahaofi ʻo Mōsese, ko ʻene teuteuʻi ia ha taha ke fakakakato ai ʻene talaʻofa. Tatau pē mo ʻene hanga ko ē ʻo teuteuʻi ʻa Paula. Naʻe ʻave ʻa Paula ʻo akoʻi ia he Fālesi, tangata ko ē ko Kamelieli, ko e faiako ʻiloa ia e lao, pea ako he ʻunivēsiti ko ē ʻi Silisia, ʻi Tāsusi. Ako ai, ko hono teuteuʻi ia ʻo e tangata ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke ne ʻave e kosipeli ki he Senitaile ʻo ʻomi ʻo tau lave ai. ʻA ia, ko e anga hono fakakakato. Ko e meʻa ko ē naʻe tala, naʻe tala ʻe he Fuakava Motuʻa ʻe hoko ʻa ʻIsileli ko e maama ki he Senitaile. ʻE fakakakato ia ʻa Paula mo Panepasa, naʻe hanga ʻe he Laumālie ʻo vaheʻi kinaua. Pea naʻe hanga ʻo ʻave kinaua he ʻuluaki fononga fakamisinale, naʻa nau fai e ʻū malanga ko ē ʻo tupu ai e ngaahi siasi Kalētia mo e ngaahi foʻi ʻēlia hoko ia. Kae kehe, ko e founga ʻe taha hono fakakakato ʻe Sīsū, ne fakakakato e meʻa ko ē naʻe tala ʻe he Fuakava Motuʻa ʻe fai. Ko e founga ʻe taha, ko hono fakakakato fakalaumālie ʻo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tala ʻe he Fuakava Motuʻa. Hangē ko eni, ko e tala ko ē kia ʻĒpalahame ko ē ke ʻalu ki he fonua te ne toki fakahā. Moʻoni pē ko e fonua eni ia, ko e fonua naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo talaange, ko e fonua haʻa Heti, mo haʻa Hevi, Keakasi, mo fē fua. ʻA e fonua ko ē ʻoku nofo ai ʻa ʻIsileli he ʻaho ni. Ko e fonua fakasiokālafi ʻi māmani. Ka ko ʻene tuʻu ko ē, ko e fakataipe ia ʻo e fonua fakalaumālie ko ē. Talanoa ki ai Hepelū vahe 11 veesi 8 ki he 10. ʻA ia ʻoku pehē ʻe Hepelū ko e tui naʻe talangofua ʻa ʻĒpalahame ʻi hono ui ia ke ʻalu atu ki ha potu te ne maʻu ʻamui ko e nofoʻanga. Pea naʻa ne fononga atu ʻo ʻikai te ne ʻilo pe ko ʻene ʻalu ki fē. Ko e tui naʻa ne ʻaunofo ai he fonua ʻo e talaʻofa ʻo hangē ha fonua taʻekau ia ki ai, ʻo nau nonofo he ngaahi fale fehikitaki fakataha mo ʻAisake mo Sēkope, ʻo nau kau fakataha he talaʻofa pē ko ia. He naʻe ʻamanaki ʻe ia ki ha kolo kuo ʻi ai hono tuʻunga, ʻa ia naʻe langa mo ngaohi ʻe he ʻOtua. Sio? ʻA ia, ko e anga hono fakakakato ʻe Sīsū e ngaahi meʻa, ne hanga fakakakato fakalaumālie. Manatuʻi ko ʻetau talanoa ko eni ki he ngaahi meʻa ko ē Fuakava Foʻou. ʻE fakahinohino ko ē ʻoku fai ko ē Fuakava Foʻou. Ko e ngaahi meʻa naʻe fakahinohino ʻe he kau ʻaposetolo, pau pē ko e ngaahi meʻa naʻe fakahinohino ʻe Sīsū Kalaisi kiate kinautolu. Ko e anga eni ʻene hanga ʻo fakakakato ʻa e lao mo e palōfita. Moʻoni pē ʻoku ʻai kakano ʻiate ia e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku lau ki ai Selemaia 1 veesi 14. Ka ko ʻene ʻuhinga ē, ko e ngaahi Founga eni ʻoku ne fakahinohino ki heʻene kau ʻaposetolo ʻa e anga ʻene fakakakato e Fuakava Motuʻa. Hangē ko e Sāpate. Manatuʻi ko Hepelū vahe 4 veesi 9 ki he 10, talanoa leva ia. Ko e Sāpate ko ē, ko e ʻuluaki Sāpate ko ē Sēnesi vahe 2. Talamai leva ʻe Hepelū kiate kitautolu, tā ko e ʻuhinga ʻa e ʻOtua ia, ʻoku ʻikai ko e ʻaho. ʻUhinga ʻa e ʻOtua ia ki hono mālōlōʻanga faka-Sāpate. ʻA ia kuo ne ʻosi teuteu, ko e mālōlōʻanga ia, ne teuteu ke hū ki ai hono kakai, pea ne fuakava ʻe ia ke nau hū ki ai ko ʻenau taʻetui. Pea toe lea ʻa Tēvita he Saame 95, ʻoku kei tuʻu pē mālōlōʻanga ia ko ē, ʻoku mahino leva kiate kinautolu, tā ko e mālōlōʻanga ia naʻe ʻoange ʻe Siosiua kiate kinautolu. ʻOku ʻi ai e mālōlōʻanga faka-Sāpate fakalangi ia. Kuo teu ʻe he ʻOtua maʻa hono kakai. Pea talamai leva kiate kitautolu Hepelū vahe 4 veesi 9 ki he 10. Ko ia ʻoku kei toe ʻa e mālōlōʻanga faka-Sāpate ki he kakai ʻa e ʻOtua. He ko ia kuo hū ki hono mālōlōʻanga, kuo mālōlō foki ʻe ia mei heʻene ngāue ʻaʻana ʻo hangē ko e ʻOtua mei heʻene ngāue. ʻA ia ko hono ʻuhinga ʻoku tau kei tauhi pē Sāpate ʻi he ʻaho ni. Teʻeki ai ke tau tuʻu, ʻoku fakaʻamu pē ʻe tokanga, ʻo pē tau, ʻa e kiʻi tau kōmiti ʻakapulu ko eni, ʻakapulu liiki. Ko e tau ko eni naʻe fai Haʻamoa mo tau liiki ko ē naʻe fai Sāpate taʻu kuo ʻosi. Naʻe pā e mana ai. Teʻeki ai ke hoko ha meʻa pehē ia ʻi haʻatau ʻakapulu ʻi māmani. ʻOku totonu ke tau ʻoua te tau toʻo maʻamaʻa, pea naʻe taʻofi e vaʻinga he foʻi houa ʻe taha. ʻOku fakaʻamu pē ʻe tokanga ki ai ʻetau kōmiti ʻakapulu liiki. Ke nau feinga ke tau toe tau Sāpate ʻetau timi. ʻIkai ngata pē ke tau toe mālohi tautolu heʻetau tau Sāpate, ka kuo fakatokanga kiate kitautolu ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke totonu ke tau ulo kitautolu ʻi māmani. ʻIkai ke tau tauhi ʻa e Sāpate he ngaahi feituʻu. Kae kehe, ko e ʻuhinga foki heʻetau tauhi ʻa e Sāpate, koeʻuhi he ʻi ai hotau mālōlōʻanga ʻo kitautolu. Ko e meʻa ki meʻa naʻa mau maʻu he tohi Levitiko, ko e ʻuhinga ʻetau tauhi Sāpate ke tau fakahā, ko e ʻOtua ʻoku ne fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu. Sio. ʻOku ʻikai ko tautolu ʻoku tau fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu, ko e ʻaho ʻoku tau mālōlō ai mei heʻetau ngāue kotoa pē. Ke fakahā, ʻoku ʻikai ko ʻetau ngāue ʻoku fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu. Fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu ʻe he ʻOtua ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai maʻatautolu. Kae kehe, ʻoku ʻi ai mo e potu tapu ko ē, hangē ko ʻetau talanoa foki eni he fakakakato fakalaumālie ko ē, he ngaahi meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e Tohi Tapu Fuakava Motuʻa. Talanoa ki he potu tapu ʻo e langi, ʻa ia foki ko e potu tapu ko ē naʻe tuʻu ko ē he tāpanekale ko ē, he teliti ʻafioʻanga ko ē naʻe langa ko ē ʻe Mōsese he toafa. Manatuʻi ko e kiʻi tēniti ko ia naʻe tuʻu ia ko e fakatātā ia ʻo e tēniti moʻoni ia naʻe mamata ki ai ʻa Mōsese he moʻunga. ʻA ia, naʻe haʻu ʻa Mōsese mei he moʻunga, mei he mamata ki he tēniti ko ē ʻi langi. ʻI ai e potu tapu ʻo e langi, ʻafio ai e ʻOtua ai, pea ʻoku ʻi ai mo e tuʻunga maama, ʻoku ʻi ai mo e tēpile māfono, ʻoku ʻi ai mo e ʻōlita tutuʻanga ʻinisēnisi, talanoa pē ki ai e tohi Fakahā. Pea fekau leva ke langa e kiʻi fakatātā ko ē ʻi māmani. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito pē ia, naʻe kamata ia mei he fakalaumālie, pea toki fokotuʻu hono kiʻi fakataipe fakamatelie ʻi māmani. ʻA e tāpanekale, ʻa e tēniti ʻafioʻanga ko ē naʻe langa ko ē he toafa, pea iku foki ʻo hoko ko e temipale. Kae kehe, talamai ʻe Hepelū kiate kitautolu, ko e pekia ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, tau hū ai tautolu, tau apapangofua ai ke tau hū tautolu ki he potu toputapu ko ē naʻe mamata ki ai ʻa Mōsese he moʻunga. Potu toputapu ko ē ʻi langi. ʻA ia, talamai ʻe Hepelū vahe 10 veesi 19 ki he 22. Ko ia kāinga, ko e meʻa ʻi heʻene ʻapaapangofua ʻetau hū ki he potu tapu, ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū. Tau kiʻi tuʻu ai veesi 19 ia ʻo Hepelū vahe 10. Manatuʻi, ko e naʻe tuʻu taha pē he taʻu ʻe hū ʻa e taulaʻeiki lahi ki he potu toputapu ko ē ʻo e tēniti ʻafioʻanga ko ē naʻe langa ko ē ʻi toafa. Ko e ʻaho ko ē naʻe ui ko e ʻaho fakalelei, ʻaho 10 ʻo e māhina hono fitu. ʻA ia, ui ko ē ʻe he kau Siu he ʻaho ni ko Yom Kippur. Ko e ʻaho ia. Tuʻo taha pē he taʻu. Ko eni ʻoku talamai te tau hū tautolu ki ha faʻahinga taimi pē ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū. ʻI he hala foʻou pea moʻui, ʻa ia ʻoku ne fakatapui mo tautolu ʻi he puipui, ʻa ia ko hono sino. Pea ʻi ai mo e fungani taulaʻeiki ki he fale ʻo e ʻOtua, ke tau ʻunuʻunu atu he loto moʻoni mo e ʻamanaki mālohi ʻo e tui. Kuo luluku hotau loto mei he ʻatamai kovi, pea fakamaʻa mo hotau sino ʻaki ʻa e vai fakamaʻa. Sio? Folofola tonu hotau ʻEiki. ʻA ia, ʻoku apapangofua ʻetau hū tautolu ki he potu toputapu ʻo e langi. ʻA ia ko ʻene pekia ʻa Sīsū naʻe mavaeua e fuʻu puipui ko ē naʻe hanga ʻo vaheʻi ʻa e potu tapu mo e potu toputapu ko ē he temipale. Koeʻuhi ko hono fakahā ia, ko e hala foʻou eni kuo tofa ʻaki e sino hotau ʻEiki he kolosi. Ko hono taʻataʻa ʻoku tau lava ai ke tau apapangofua. ʻA ia, ʻoku ou fakaʻamu pē kapau ko koe ia, ʻoku ou fakaʻamu moutolu ʻoku fanongo mai ʻetau polokalama, ʻai ke ʻilo pau te tau hū ki he langi. He ko e hā? Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū kuo tofa ʻaki hotau hala. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū fakamaʻa ʻetau moʻui ai. ʻAho kotoa pē, tukuange e taʻataʻa ko ē ke ne fufulu, ke ne fakamāʻoniʻoniʻi ʻetau moʻui he ʻaho kotoa pē, kole ki he ʻEiki, ko e ivi e taʻataʻa ko ia. Talamai ʻe Hepelū vahe 12, ʻoku lea e taʻataʻa ia ko ia ʻi langi ki he ʻOtua. Pea ʻoku lea ia ʻiate kitautolu ke fai hotau fakamāʻoniʻoni. ʻIkai ke, ko e potu tapu ia ʻo langi, ʻa ia ko e anga hono fakakakato. Ko e meʻa ko ē naʻe tuʻu ʻi māmani, fakakakato ʻe Sīsū, ne fakahinohino mai e meʻa ko ē he langi, ke tau hū ki ai ko e meʻa hono taʻataʻa. Pea naʻa mo e feilaulau, mahalo mahino ʻaupito pē ia, Hepelū vahe 10, veesi 10 ki he 12, talamai: Pea ko e finangalo ko ia ʻoku fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu ʻi he feilaulau ʻaki ʻa e sino ʻo Sīsū Kalaisi, ʻo liunga taha pē. Pea ʻoku tuʻu ʻo taulaʻeiki kotoa pē ʻi he ʻaho fuli pē ʻo tauhi mo feilaulau ʻaki ʻo liunga lahi ʻa e feilaulau pē ko ia, ʻa ia ʻoku ʻikai ʻaupito faʻa fai ke ʻave ʻa e angahala. Ka ko ia kuo hili ʻene ʻatu ʻa e feilaulau ʻe taha koeʻuhi ko e angahala, pea nofo ia ʻo taʻengata he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi ʻaupito. ʻA ia, tuʻu ʻo taulaʻeiki kotoa pē ʻaho kotoa pē ke fai ʻene feilaulau. He ʻoku ʻikai ke lava ha feilaulau ʻe taha ke ʻave ʻaupito e angahala. Ka ʻoku lava he feilaulau ko ia ʻa Sīsū Kalaisi ia, tuʻo taha pē, ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻaki. Ko e ʻuhinga meʻa ʻeni ʻoku tau ʻilo ʻe tautolu te tau ō ki langi. Koeʻuhi ko e fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu, ʻoku ʻikai ke tau māʻoniʻoni ʻiate kitautolu, ka ko e fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu ʻe he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e taʻataʻa ia ko e hala ʻe tofa ʻaki ke tau fou ai ki langi. ʻA ia, ko e talanoa ia ʻo hono fakamoʻoniʻi ʻe Sīsū ʻa e lao mo e tohi palōfita. Ko hono ua, ʻi Mātiu vahe 5 pea ko e veesi 18, moʻoni e Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ngata pē ko Sīsū ne fakamoʻoniʻi. Moʻoni e Tohi Tapu, he ʻe hoko ʻo moʻoni e folofola kotoa pē, veesi 18. Fanongo pē koloa, he ʻoku ou tala moʻoni kiate kimoutolu, ʻe tomuʻa mole ʻa e langi mo e fonua, ka ʻikai mole ha mataʻitohi pe ha foʻi kohu mei he lao, kae fakamoʻoni kotoa pē. ʻA ia ko e meʻa naʻa tau talanoa ki ai ko ē ʻanenai. Ko e meʻa ʻoku tau ʻilo moʻoni e Tohi Tapu. Talamai ʻe he niʻihi ʻoku ʻi ai e ngaahi konga e Tohi Tapu fehangahangai ē mo e, mo e. Ko e meʻa ko ē ke tau fokotuʻu ki he kakai pē. Ko Sīsū fakamoʻoni e Tohi Tapu. ʻOku moʻoni ʻa Sīsū? ʻIo, moʻoni ʻa Sīsū. Ka ʻoku moʻoni e Tohi Tapu ia. Ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku nau pehē naʻa tau fehangahangai, fakamoʻoni kotoa pē ia ʻe Sīsū Kalaisi. He ko e moʻoni e Tohi Tapu fakasino ʻiate ia. ʻA ia, talamai ʻe Sīsū eni, ʻe tomuʻa mole e langi mo e fonua, ka ʻikai ke mole ha mataʻitohi pe ha foʻi kohi. ʻA ia, mahuʻinga kotoa ʻa e foʻi kohi mo e foʻi mataʻitohi kotoa pē ʻi he Tohi Tapu, ke ʻoua naʻa tau liʻaki. Ko e ʻuhinga e foʻi kohi, ko e kiʻi mataʻitohi siʻisiʻi taha ia ko ē ʻi he lea faka-Hepelū ko e iota. Kapau te mou sio he Saame 119, ʻoku lisi ai e ʻalafapeti faka-Hepelū mo honau ngaahi hingoa faka-Tonga, ko ʻĀlifa, ko Peta, ko Kimela, ko Taleta, Hē, ko Vau, ko Saini, ʻe ʻalu ai ngaahi meʻa. Pea ko iota leva, ko e kiʻi foʻi mataʻitohi siʻisiʻi taha ia. Ko e kiʻi foʻi kohi ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū, pea ʻikai ke, he ʻikai, ʻa ia ko e foʻi kohi kotoa pē ʻe fakamoʻoni, pea ʻikai ke ngata ai, ka ko e foʻi, ʻikai ngata pē foʻi kohi kotoa pē, ka ko e foʻi mataʻitohi. Ko e foʻi kohi, ʻoku ʻi ai e ngaahi foʻi lea ʻoku meimei faitatau ʻi he ʻalafapeti faka-Hepelū. Hangē ko e foʻi lea ko e taleta, ko e taleta ʻoku tohi, ʻoku tuliki māsila. Hangē ko e foʻi meʻa pē tuliki māsila. Tatau tofu pē mo e lesa. ʻA ia ko e lesa, ʻi he foʻi mataʻitohi ʻe taha, ka ʻoku tuliki peku ia. Mataʻitohi tatau pē. Sai, kapau ʻe tohi ʻe ha taha ia tuliki māsila, ʻe hoko e lesa ia ko e taleta. Pea kapau ʻe tohi ʻe ha taha ia taleta kae tuliki peku, ʻe hoko ia ko e lesa. ʻA ia, ʻuhinga ʻa Sīsū, naʻa mo e foʻi piko kotoa pē ʻoku fakafaikehekeheʻi, ʻoku mahuʻinga. ʻA ia ko e fakatātā ko ē he lea faka-Tonga, ʻoku tatau mo e tohiʻi ko ē fā siʻisiʻi mo e tā siʻisiʻi. Manatuʻi ko e foʻi piko ko ē ʻi lalo ko ē, e foʻi piko ko ē ʻo e fā ʻoku ʻi ʻolunga ia. E foʻi piko ia ʻe fā ʻi ʻolunga pea tohiʻi e foʻi ko ē pea toki kohiʻi. Foʻi piko ko ē ʻo e tā, ʻoku piko ʻi lalo. ʻA ia ʻo kapau ko e faikehekehe e fā mo e tā. Piko e fā ʻi ʻolunga, piko e tā ʻi lalo. Meʻa pē ʻoku ʻuhinga ʻa Sīsū, heʻikai mole ha foʻi kohi pe ha foʻi mataʻitohi ʻe taha. ʻA ia ko hono ʻuhinga ʻa Sīsū, ʻoku fakamānavaʻi e potu folofola kotoa pē. ʻOku mahuʻinga e foʻi kohi mo e foʻi mataʻitohi kotoa pē hono leaʻaki ʻi he Tohi Tapu. Ko e foʻi kohi ʻoku ʻuhinga ki ai. Ko ia, mahuʻinga ke tau lau kotoa e Tohi Tapu. ʻIkai ke u fai hono toutou fakalotolahiʻi kimoutolu. Kapau ʻoku ke lau e kiʻi tohi ʻa e siasi ko ena, lau pē ko ē pea tuku ka ke lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, ke ʻosi e Tohi Tapu hoʻo lau. Niʻihi eni ʻoku ou feʻiloaki mo ia, nau lau e vahe ʻe fā e Tohi Tapu, lau ʻo ʻosi. ʻOku nau fakamoʻoni mai ki he fuʻu ivi e Tohi Tapu, ʻoku ne liliu ʻenau moʻui. Pea ʻoku nau ʻilo ʻenau toe mahuʻinga ko ē, ko ʻete feohi mo e ʻEiki ʻi heʻene folofola he ʻaho kotoa pē. Lau kotoa e Tohi Tapu, ʻikai ngata ai, malangaʻi kotoa ʻa e potu Tohi Tapu kotoa pē He ʻoku ʻaonga ʻo e ngaahi tohi hokohoko ki he kiʻi konga ko ē, ʻoku ou fiefia ko e maʻu tohi naʻa mau kamata hono lau e kiʻi konga ko ē tohi Fakaheihei ʻi ʻolunga he Saame Siaʻatoutai. ʻOku ou sio ki ai ʻaho ni ʻoku ngāueʻaki. ʻOku ou fiefia, ko hono ʻuhinga hono lau, pea lau mo e kiʻi konga ko ē Sila. Ko hono ʻuhinga hono lau e meʻa ko ē, ko e potu folofola kotoa pē ko ia ʻoku ʻaonga kotoa pē kiate kitautolu, ke akonekina kitautolu, ʻe mole e fonua mo e langi, kae ʻikai ke mole ʻa e foʻi mafuʻi ko ē. Tā ʻa ia ko hono meʻa ʻoku tau fakameʻapangoʻia ai hono liʻaki ʻo e ngaahi konga ʻo e Tohi Tapu ʻi he ʻaho ni. He ʻoku fakaʻamu ʻa Sīsū ʻe ʻikai ke tau mahuʻingaʻia ʻi he foʻi kohi, foʻi mataʻitohi kotoa pē ʻo e Tohi Tapu. Ko hono tolu, veesi 19. ʻOku moʻoni e Tohi Tapu, ko ia ke tau fai ki ai mo akonaki ʻaki ia. Veesi 19, fanongo lō. Ko ia te ne liʻaki ha fekau siʻi ʻi he ngaahi fekau ni pea akonaki pehē ki he kakai, ʻe ui ia ko e siʻi hifo ʻi he puleʻanga ʻo e langi. Ka ko ia te ne fai ia mo akonaki ʻaki ia, ʻe ui ia ko e lahi ʻi he puleʻanga ʻo e langi. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ʻoua te tau liʻaki. Palopalema ʻa e ʻaho ni ko e ke tau liʻaki tautolu e fekau siʻi mei he Fuakava Motuʻa. Tau liʻaki tautolu e ngaahi fekau lalahi he Fuakava Motuʻa. Pea tau akonaki tautolu e kakai tokua ʻoku sai pē ia. Tuku ke hangē fakasōtoma ka ko e sio ki he akonaki ko ē fakatomala. Sio ko e kakai foki ʻoku ʻikai ke nau toe tui nautolu tonu ke malangaʻi fakatomala, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke toe angahala ʻi he siasi he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ko e hū mai ko ē fakasōtoma, hū mai feʻauaki mo e ngaahi angahala kehekehe. Sio, tau liʻaki ʻe tautolu leva ia ʻa e fekau ko ē ʻa Sīsū, mou fakatomala he ʻoku ofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ngata ai ka ko e fakasōtoma mahino ʻaupito pē ia, tau liʻaki tautolu e akonaki ko ē, ʻoku talamai ʻe Sīsū ʻoku mahuʻinga fekau siʻi kotoa pē ke akonaki ʻaki. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga mou fai ki ai, pea toki akonaki ʻaki. ʻOku totonu ke tau maʻu ke tau fakatokangaʻi. ʻA ia ko e kakai ʻoku nau akonaki ʻaki pē ka ʻoku ʻikai ke fai ia ki ai. Ko e mahuʻinga ke tau fai ki ai, pea akonaki ʻaki. Sio ki he hangē ko e fai akonaki. Ko e meʻa foki ʻa e kau taulaʻeiki Līvai he Fuakava Motuʻa, ko ʻetau talanoa he Fuakava Motuʻa. Naʻe ʻi ai pē kau palōfita fefine ia. Ka ko e akonaki, ko e faiako ko ē ʻo e folofola, ko e fai akonaki. Naʻe tuku ki he kau Līvai, ʻoku talanoa ki ai ʻa Teutalōnome vahe 33. Kau palōfita fefine ʻoku ʻikai ʻatā pē kuonga Fuakava Foʻou, naʻe ʻi ai pē ngaahi ʻofefine ia ʻo e kau tangata ʻaposetolo ko ē he Fuakava Foʻou, Filipe mo kinautolu, naʻa nau palōfisai. Ka ko e ʻuhinga ʻoku nau lea ʻaki ʻa e meʻa mei he ʻOtua, kehe ia mei he fai akonaki ko ē naʻe ʻi he Tohi Tapu ʻo e malanga, ʻa e meʻa ko ē ʻoku tuku ia ki he mātuʻa tangata, ʻoku ʻikai ke kau ai e finemātuʻa fefine. Lotu tuʻasino, pe ko e lotu loungutu pē ʻoku lau ki ai ʻa Sīsū, lotu ʻaki pē ki hono ʻa e loungutu. Sio ko e ngaahi meʻa ʻoku tau liʻaki ʻe tautolu. ʻA ia ko e ʻuhinga foki ʻa Sīsū, tau tokanga tautolu ki he ngaahi tukufakaholo ʻa e siasi, ka tau liʻaki ʻe tautolu e folofola ko ē hotau ʻOtua. ʻA ia ko e ngaahi meʻa lahi ʻoku hoko he ʻaho ni. Mahuʻinga ʻaupito ʻaupito e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e fakasiasi mo e ngaahi meʻa pehē ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi pe ʻoku tatau mo e Tohi Tapu. ʻOku tau tauʻatāina pē tautolu ki he ngaahi tuʻutuʻuni fakasiasi ʻe ia, ngaahi meʻa ʻa e Tohi Tapu. Ke tau pehē, ke tau tui tautolu ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu. Fakapapau pē tautolu ki he tuʻutuʻuni ʻa e siasi, ka ʻikai ke tau fai tautolu ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu. ʻIkai ke lea ʻa Paula ki he lea ʻaki pē folofola ki he kakai kehe, ka ʻikai ke tomuʻa liliu kitautolu. Kimoutolu ʻoku akonaki ke ʻoua ʻe kaihaʻa, mou kaihaʻa, Loma vahe 2. Moutolu ʻoku akonaki ke ʻoua ʻe feʻauaki, mou feʻauaki pē kimoutolu. ʻA ia ko e toe ʻono ʻomai kiate kitautolu. Ko koe ʻoku ke akonaki ʻaki e fakamolemole. ʻOku ke lau e fakamolemole ʻi ho mali. ʻOku ke lau e fakamolemole ʻi he fāmili, taimi naʻa nau fai kovi kiate koe. Moutolu ʻoku akonaki ʻaki e ʻofa. ʻOku ke ʻofa, pe ʻoku ke ʻofa filifilimānako, pe ʻoku ke ʻofa ko ho fili. ʻA ia ko e ngaahi meʻa pē ʻoku fiemaʻu ʻe Sīsū, fakahinohino ko eni, kiʻi fekau siʻi kotoa pē akonaki, moʻui ʻaki pea fai ki ai. He koeʻuhi ka, sio ki he lotu ko e talanoa ko e lotu fakapaʻanga, ē? Naʻe lea ki ai ʻa Maika vahe 3, ko e talanoa tautolu Fuakava Motuʻa. Ngaahi meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū. ʻA e kau palōfita ʻoku nau taki hē e kakai, lolotonga ʻoku nau ʻū siʻi ha meʻa ʻi honau nifo, Maika vahe 3 ē. ʻOku nau tala melino. Ka ʻo kapau ʻe ʻikai ke ʻai ha taha meʻa ki honau ngutu, te nau lotua ha tau ki he tokotaha ko ia. Sio, ʻa ia ʻoku fai pē lotu ia ke maʻu ai ha meʻa ke te kai. Meʻa fakapaʻanga, honau kau taulaʻeiki, Maika vahe 3 ē pē, ʻoku faiako ko e sio vāhenga pē. Honau kau palōfita ʻoku fakalalave ko e sio paʻanga pē. Pea nau toki pehē, ʻikai ʻoku ʻafio ʻa Sihova ʻi hotau lotolotonga, talaʻehai ʻe hoko ha kovi kiate kitautolu. Tokanga ko e meʻa pē ʻoku fai ʻe he siasi he ʻaho ni. Tau lea ʻaki ʻo pehē, meʻa tēpū ē kiate kitautolu ʻe he ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke tau fie talangofua kitautolu ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Tonu pē ke mahuʻinga fakatokanga ʻe tautolu ki ai. Ko e fakaʻosi leva. ʻOku moʻoni e Tohi Tapu, he te ne ngaohi kitautolu ke tau taau ai mo e puleʻanga ʻo e langi. Veesi 20 ʻo Mātiu vahe 5. He ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, kapau ʻe ʻikai lahi hake hoʻomou māʻoniʻoni ʻi he māʻoniʻoni ʻa e kau tangata ʻo e tohi mo e Fālesi, ʻe ʻikai ʻaupito te mou hū ki he puleʻanga ʻo e langi. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Māʻoniʻoni ko e kau Fālesi, fufulu pē nautolu e tuʻa ipu, kae liʻaki e loto ipu ia. Maʻu e ngeʻesi e lotu, liʻaki hono kakano. ʻIkai ke liliu e moʻui ia. Fai pē nautolu e vahe hongofulu, kae liʻaki e fai meesi, mo e fakamaau totonu. Tokolahi ʻo kitautolu pē, lava e malanga ai, mo e meʻa ka ʻalu atu ki Fale Alea, pea ʻalu atu fai hala ia. ʻOku ʻikai ke ne fai totonu, fai pē ke hā, ko e loto e kau Fālesi, fai pē ke hā ki he kakai meʻa kotoa pē, ʻoku sio tuʻunga, sio langilangi, sio paʻanga, lau ʻa Sīsū ko ē ʻia Luke vahe 16, ʻoku falala heʻene ngāue, manatuʻi e Fālesi ko ē naʻe haʻu ʻo lotu pea mo e pōpilikane ko ē ʻi he temipale, ʻoku falala heʻene tauhi lao, hangē ko e talavou koloaʻia ko ē naʻe haʻu kia Sīsū, falala heʻene tukufakaholo, ē? Lau ko ē kia Paula ko ē ʻi Filipai vahe 3, naʻe haohaoa ʻene tala. Moʻui, ko e māʻoniʻoni Kalisitiane ia, ʻoku kamata mei loto, ʻo ne kāpui ʻa tuʻasino. Koeʻuhi, he tau māʻoniʻoni tautolu he fuakava foʻou ko ē, talanoa ki ai ʻa Sīsū he Hepelū vahe 10, te u ʻai ʻeku lao ki honau loto, te u tohi tongi ʻi honau ʻatamai. Loma vahe 6 veesi 17 talamai, fakafetaʻi naʻa tau nofo ko e tamaioʻeiki ʻo e angahala, ka kuo tau talangofua, fie talangofua eni ki he faʻahinga akonaki naʻe tuku kiate kitautolu. He ko e hā? Filipai vahe 2, he ko e ʻOtua ʻoku ngāue ʻiate kitautolu ke fakatupu e fie talangofua mo e mafai ke talangofua fakatouʻosi. Talamai leva ʻe Loma vahe 8, tau fai ʻaki e Laumālie, ʻo tau ʻai ke mate e ngaahi feinga kovi ʻa e sino, ka tau moʻui. Sio, tau moʻui fakafoʻituitui, siviʻi hoto loto he ʻaho kotoa pē, telia e ngaahi ʻahiʻahi, telia e ngaahi hohaʻa ʻa māmani, mo e fakahekeheke e koloa, hangē ʻetau nofo mali, tau lava fefakamolemoleʻaki, mātuʻa tangata, mo ʻofa mo e ngaahi uaifi, ngaahi uaifi, hanga nofo ki homou ngaahi husepāniti, naʻa fanongo he fakamatala ko ē naʻa ku ngatea ke ʻalu ki he ʻapi hono mali, mo e fahu he putu. Tonu ke tau vakai e kau ko eni pe moʻoni ko e meʻa ko eni, ʻe faingofua hono talanoa ʻaki e ngaahi meʻa ka faingataʻa ʻetau moʻui ʻaki, fiemaʻu ha ivi fakalaumālie. Pea manatuʻi ke fai lotu fakafāmili. Hangē ʻetau nofo mo ʻetau fānau ʻi ʻapi, ʻe ke tau ongoʻi ko hotau fatongia ke fakalotuʻi ʻetau fānau. Hūfia kinautolu ke nau maʻu e moʻui taʻengata, pea ʻai ke moʻui hotau vā mo e ʻEiki. Ke tau kai mei heʻene folofola, pea ʻatu hotau ngaahi vaivai kiate ia, tuku ke hā ai hono mālohi. ʻEiki, tāpuakiʻi kimaua ʻi homau fonua, Tama Tuʻi ʻe Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou, pehē ki he ʻEiki Palēmia, pea mo e Kapineti, mo e kau taki e fonua, kau taki lotu, mālō hoto ʻapasia kiate kimautolu ʻOtua, ke mau tali e moʻoni e Tohi Tapu ʻo mau moʻui ai. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi ʻa Katalina Tohi, Fale, ke fakafaingamālie ʻetau polokalama, manatu ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pē ko e efiafi, tānaki mai e kiʻi fānau, lau e Tohi Tapu, pea mou lotu. Nau ʻilo e ʻOtua pea nau ʻapasia ki ai. Ko lau e vahe ʻe fā ʻi he Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē. Ko e ʻikai ke ʻosi e Tohi Tapu hoʻo lau. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.